Lorraine to'o tempu ona para ita atu hadi'a ita-nia istória. Fretilin, hanesan Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, moris iha 11 de setembro de 74. Labele konfunde Fretilin ho situasaun atuál. Tanba ohin loron demokrasia, Fretilin sai partidu ona. Entaun prontu, Fretilin hanesan partidu sira seluk. Lae. Natureza la hanesan. Fretilin mak lori demokrasia mai. Maibé Fretilin, tanba Fretilin mak demokrasia iha. Agora, tuur hamutuk ho lideransa sira seluk, ami prontu. Iha onestidade para atu diskute sasán, prontu, ami prontu. Agora, labele haluha tiha istória ne'e hahú iha ne'ebé, para tau fali istória ne'e hahú fali iha data seluk. I labele mós, kuandu ko'alia Fretilin, ko'alia de'it ba negativu. Se Fretilin mak negativu de'it, oras ne'e mós ita la independente. Importante tebetebes, la'ós ko'alia istória ne'e loloos ba Fretilin. La'ós importante ba Fretilin. Importante ba nasaun ida-ne'e no futuru. Entaun, ne'e halo parte prosesu identitáriu, prosesu atu harii identidade ida. Fretilin mak halo parte ba buat ida-ne'e. Fretilin mak sai motór ba prosesu atu harii identidade nasionál ida iha Timor. Ne'e labele haluha. Fretilin sai motór boot ida para atu afirma identidade povu ida-ne'e. Ne'e mak ha'u dehan, 11 de setembro, konseitu rua, frente para atu livre ema hotu, Timor-Leste atu marka nasaun ida diferente hosi nasaun sira seluk.